Kaka ineno kis soko pier kifulcha. Kaka ineno kis soko pier kifulcha. Parani kaka ng'ato ambe ncha soka. Osiko mako soka ni. Todak koni osiepa. Ka in wichi chal koda kaka isandani ni ng'ato soke soka ni. Wakoni osiepa. Ng'ato we soki. Ng'ato we siko kathagi. Kin kiful ni soki kamano. Ni kisoki kama. To kiny kamori. Kethri kisekethori. Ibiro neno ka kis ok chak duog kuomi kendo. Nyasaye achiel akoni.